بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам маршалла ду махкошка, Дала вай Ӏамал-Ӏибадат шен дуьхьа дойла, Дала къобалдойла. Ткъа вайна ма-хаъара, вайна тӀекхочуш цхьа де, ши де дисча, керла шо ду вайна. Бусулба хиджри вай календарца тӀекхочуш керла шо ду, хӀара Зулхьиджат дӀабаьлча Мухьаррам бутт. Мухьаррам бутт хьалагӀара бутт бу. Шо дӀадолуш ду, керла шо тӀедогӀуш ду. И хьал хилча, бусулба стага ойла ян еза. Ойла ян еза, ша хӀун дина те дӀадахана долчу шарахь. Ша мел дика белхаш бина. Ша мел ледарло йина. Ша дика белхаш бинехь, керла тӀедогӀу шарахь, кхин сов вер ву со, лахвер вац со аьлла, ният а деш, тӀелаца деза и шо. Ледарло яьллехь, хьарам хӀума, Ӏеса хӀума шегара даьллехь, цо дуьххьара дан дезарг хӀун ду? Тоба дан деза цо. Тоба дан деза, дохко вала веза, кхин дийр дац аьлла, тӀелаца деза, Деле верза веза. Керла шо чу ваха веза цӀенна волуш. Къиношах цӀанвелла, Дала мукъалахь, хӀокхул тӀаьхьа соьгара ледарло ер яц. Далла муьтӀахь хиларехь дӀахьур ду ас хӀара шо аьлла, иштта тӀелаца дезаш ду вай и шо. И шо дӀадоладалар муха хилла хьуна аьлча, 1441-гӀара шо ду иза. 1441 год ду тӀекхочуш хиджри, вай бусулба терахьца. И дӀадоладалар муха хилла аьлча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, волчу заманахьа иштта цхьана хилла долчу хӀуманна тӀера хьадохьуш календарь йолуш хилла дац. Абу Бакар, Дела реза хуьлда цунна, заманахь паччахь волчу хенахь ца хилла. Амма Ӏумар, Дела реза хуьлда цунна, Хаттаб кӀант Ӏумар, и волчу заманахь шолгӀачу шарахь и паччахь хӀоьттинчул тӀаьхьа дуккха пачхьалкхаш, бусулба пачхьалкх кӀелхьайош, дуккха гӀуллакхаш юкъадевлла, административный гӀуллакхаш хилла, дӀасадоӀуш кехаташ хилла, цхьа дерг хьалха кхочуш хилла, цхьа дерг тӀаьхьа кхочуш хилла, цхьа число ца хилла цхьанне кехаташ тӀехь. Дата ца хилла-кх. ТӀаккха Абу Муса ал-АшӀари, Дела реза хуьлда цунна, Абу Муса Басрат болчу гӀалана тӀехӀоьттина хилла иза Ӏумар. Цо кехат дохьуьйту Ӏумаре, Дела реза хуьлда царна массарна: «ХӀай амирул муъминин, хьоьгара тхуна кехаташ догӀу». Ӏумар массеран паччахь ву, цо хӀора гӀалана тӀехӀиттина шайн главаш бу. Оцу Басрат гӀала тӀехӀоьттина волчу кехат доӀуьйту Ӏумаре: «Хьоьгара тхоьга кехаташ кхочу, ахь кехат доуьйту тхоьга. Церах хьалха мила деана а ца хаьа тхуна, тӀаьхьа догӀуш хуьлу, хьалха догӀуш хуьлу. Ахь цхьа терахь хӀоттийча, цхьа календарь йича вайна, хӀун кехат мичу хенахь деана хуур дара тхуна», аьлча, Ӏумар, Дела реза хуьлда цунна, асхьабаш, шена гергахь болу асхьабаш шиций, уьш гулбой, дагаволу иза. Дагах волий, вовшах юкъахь дуьйцуш, церах цхьаболчара олу: «Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен тӀе ваьлла шар тӀера дӀадоло деза вай. Оцу тӀера вай терахь дӀадоло деза вай, пайхамар дуьнен тӀе ваьлла шарна тӀера». Цхьаболчара элира: Пайхамаре пайхамаралла делла, цуьнга элчаналла делла долу шартӀера дӀадоло деза вай календарь. Кхечара элира, массеран шай-шай мненеш хилла церан. Кхечара элира, вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Маккара хӀиджрат деш, Маккара керстанах вита а ца витина, дин хьеха, дин лело, Мадината сехьаваьлча, кхалхана веача, оцу тӀера дӀадоло деза вай терахь. Аьлча Ӏумара элира, Дела реза хуьлда цунна: «الهجرة فرقت بين الحق والباطل». ХӀиджрато, пайхамар оцу Маккара Мадинате вахар, бакъо, харцо къастийна шо ду иза, бусалба пачхьалкх йоьгӀна долу шо ду иза, цу тӀера дӀадолор ду вай аьлла, дӀадолийна ду иза. Цундела олу цунах السنة الهجرية, пайхамар хӀиджрат динчун тӀера оцу шарехь дуьйна дӀадохуш ду иза. Пайхамар хӀиджрат дина Маккара Мадинате 1441 год ду вайн тӀекхочушдерг. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу и хӀиджрат дина, и Макка ца езаш дина дац цо иза. Ша араволучу хенахь оцу Макке хьаьжча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и вина, и ваьхна мохк бу иза, дукха безаш хилла цунна иза. «أنت أحب البلاد إلي», хӀай Макка, хьо уггар дукха безаш мохк бу шена. Хьан къомо ша ара ца ваьккхинехь, ша аравер ма вацара хьо чуьра, аьлла, аравелира иза. До хӀума ца хилла, дин леладойтуш дац, ламаз ца дойту, Дела ца хьехавойту. Ша ца витча, до хӀума ца хилла, Абу Бакар а эцна, Дела реза хуьлда цунна, ара а ваьлла, Мадинате вахана иза. Цунна и хууш хилла ша аравоккхур вуй. ХӀунда аьлча цунна дуьххьара Къуръан доьссинчу хенахь Варакъат ибн Навфал, кхечу динехь волу Хадижат, пайхамар, Ӏалайхиссалам, хӀусамнана, цунна шича хилла иза, пайхамар шега дуьххьара Къуръан доьссинчу хенахь, цецваьлла, кхеравелла, цӀа веанчу хенахь, Хадижат иза а эцна, оцу Варакъат ибн Навфал, кхечу динехь волу Ӏелам стаг хилла иза шайн. Цо аьлла хилла-кх цуьнга: «Тхуна карадо тхайн жайни чохь. Цхьа а пайхамар бакъ во йохьуш пайхамар веана ма вац шен юьртара наха и аравоккхуш бен. Хьо юьртара аравоккхур ву хьуна», — аьлла хилла цуьнга. Цул тӀаьхьа 13 шо даьллачул тӀаьхьа ара а ваьккхина иза Маккара. Маккара ара а ваьккхина, оцу Мадинате вахча, оцу тӀера дӀа дӀалолуш ду вай терахь. 1441-гӀа шо ду хӀинца тӀекхочушдерг. И барт хиллачул тӀаьхьа, оцу хӀиджрат дина пайхамар Мадинате дӀакхалхинчул тӀаьхьа, эцу тӀера хьадохьур ду вай аьлча, юха цара ойла йира, мича бутт тӀера дӀадолор ду вай шо. ХӀинца вай лелош дерг январь тӀера дӀадолуш шо ду, амма бусулба терахь долу, бусулба календарь мича беттера, цхьаболчара элира, мархи бутт тӀера дӀадолор ду вай шо. ХӀунда аьлча мархи баттахь пайхамаралла делла, мархи баттахь сийлахь долу Къуръан доьссина, оцу тӀера вай шо дӀадолор ду, хьалхара бутт хир бу иза аьлла. Кхечара элира, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чу ваьлла бутт тӀера дӀадолор ду вай. Вукхара элира, мухьаррам бутт тӀера дӀадоло деза вай иза аьлла. Мухьаррам. Эцу тӀехь барт хилира церан. Мухьаррам бутт бу вайна тӀекхочуш берг. Бусулба шеран хьалхара бутт бу иза, мухьаррам. Эцу тӀехь барт хилира церан. ХӀунда аьлча, Зулхьиджатехьа тӀаьхьаран шо чекхболуш бутт бу хӀара, 12-гӀа бутт. Хьаьж ду, доккха Ӏибадат ду хьаьж деш. Нах шайн хьаьжин цӀа а бахана, къиношах цӀанбелла, доккха долу Ӏибадат дӀа а даьлла, керла шар чу гӀуш дийр ду вай аьлла, цу тӀехь барт хилла царна. И мухьаррам бутт беза бутт бу иза, хьарам бина болуш, шена чохь цхьа а къа лато йиш йоцуш, тӀом бан йиш йоцуш, лата йиш йоцуш, беттанашех бутт бу иза. ХӀунда аьлча цхьаъ ша Раджаб бутт бу, хьурум бетташ юкъа богӀуш. ШолгӀа Зулкъаъда, Зулхьиджат, и тӀебогӀуш болу мухьаррам. Делан бутт бу аьлла, Делан бутт бу аьлла, пайхамар, Ӏалайхиссалам, билгалдина иза. Имам Муслимс дийцина долу хьадисехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم». Мархи бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа, мархи бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа уггар марха кхаба беза болу бутт хӀун бу аьлча, Делан бутт, Мухьаррам бутт бу аьлла-кх. Берриге а бу Делан бутт, дерриге а хӀума Делан ду, Делан долахь а ду, амма Дала и бутт базбеш, оцу чохь йина йолу Ӏамал, оцу чохь кхаьбна долу марха даздеш, шега биллина иза, شهر الله المحرم, Делан бутт, Мухьаррам бутт аьлла. Цундела оцу баттахьа хьайн ницкъ ма-кхоччура дика белхаш бан беза, базбина бутт бу иза, къаьсттина марха кхабар. Пайхамарна чӀогӀа дукха дезаш хилла оцу Мухьаррам баттахьа марха кхабар. Оцу хьалхара, Мухьаррам хьалхара 10 ден чохь кхабар гуттар а деза лерина ду, хӀунда аьлча оцу Мухьаррам беттан 10-гӀа де Ӏашура, Ӏашура 10-гӀа де ду и Мухьаррамах. Цунна хьокъехь пайхамар хӀун аьлла шега хаьттинчу хенахь, и Мухьаррам баттахь 10-чу дийнахь Ӏашура марха кхабар хӀун ду аьлча, цо цхьана шеран къинош гечдо аьлла цо. Цхьана шеран къинош гечдо. Вай дӀабахана долу Зулхьиджат баттахь Ӏарафат де дара-кх марха кхабар суннат, шина шеран къинош гечдеш дара цо. ХӀинца оцу Ӏашура дийнахь кхин цхьана шарахь дина долу къинош гечдо. ТӀаккха имам Навави, Дела реза хуьлда цунна, цо аьлла-кх, хьан иштта марханаш кхаьбна гечдеш хилча, хьан гечдан цхьа а къа ца хилча кегий къиношах, цхьа а къа ца хилча, я доккха а ца хилча, хьуна диканаш яздор ю. Диканаш яздор ю. Кегий къинош далахь, уьш дӀадогӀур ду. Кегий къинош дац, доккха къа ду-кх хьан. ТӀаккха вай сатуьйсу аьлла оцу имам Навави, Дела реза хуьлда цунна, и доккха долу къа цо дайдан, дӀа ца даккхахь дайдийр ду цо аьлла. Цундела йоккха ял еш хӀума ду иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ибн Ӏаббаса дийцина-кх: «قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة فرأى اليهود تصوم يوم عاشوراء فقال: ما هذا؟» Пайхамар Мадинате веанчу хенахь, хӀижрат деш, жуьгтий гина-кх цунна и Ӏашура дийнахь марха кхобуш. Пайхамар хаьттира: «ХӀун ду аша хӀара лелош дерг, хӀун ду, муха кхобу аша хӀара марха?» аьлча, «هذا يوم صالح», аьлла цо. «ХӀара дика де ду», аьлла жуьгташа. «هذا يوم نجى الله فيه بني إسرائيل من عدوهم فصامه موسى». Оцу дийнахь, оцу Ӏашура дийнахь, дуккха хилла хӀумаш ду оцу Ӏашура дийнахь, делахь жуьгташа хьахийнарг хӀун ду? Иза де Бану Исраил бохуш тайпа, Муса-пайхамар цаьрга вахийтина хилла. И тайпа шайн мостагӀа ФирӀавна, цуьнан эскарах кӀелхьардаьккхина де ду иза. ХӀурда бекъа а бина, ФирӀавн, цуьнан эскар хӀаллакдеш, Муса-пайхамар, цуьнан тайпа, цуьнан къам кӀелхьардаьккхина де ду иза. Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, Далла шукур деш марха кхайбира оха кхобу аьлча, пайхамар элира: «نحن أحق بموسى منكم». Аша и кхобуш хилча, тхо тӀех хьакъ ду Муса-пайхамарций. И марха кхаба тхо тӀех хьакъ ду, «فصامه وأمر بصيامه». Пайхамар и марха кхаба кхайбира, кхаба аьлла, бусалба нахана омра дира цо. Цундела суннат ду, йоккха ял еш ду оцу дийнахь марха кхабар. И берриге бутт кхабахь ял ю хьуна, ахьа мел кӀезиг кхабахь ял ю хьуна оцу баттахь. Дала субхьанаху ва таӀала ийманехь, исламехь, ихьсанехь совдохийла вай. والحمد لله رب العالمين.